imitation des Burons. Il est doux de raser en gondole la vague des lagunes le soir au bord de l'horizon, quand la lune élargit son disque par les vagues et que du marinier l'écho dit la chanson. Il est doux d'observer l'étoile qui rayonne, paillette d'or cousue au dais du firmament, étoile qu'une blanche auréole environne, qui dans le ciel clair s'avance lentement. Il est doux sur la brume un instant coloré de voir, parmi la pluie ou lueur du soleil, l'iris arrondissant son arche diaprée, présage heureux d'un jour plus pur et plus vermeil. Il est doux dans les prés où l'abeille butine, d'errer seul et pensif, et sous les saules verts, nonchalamment couché près du nom d'Argentine, de lire tour à tour des romans et des vers. Il est doux quand on suit une route inégale, dans l'été, vers midi, chargé d'un lourd fardeau, et qu'on entend chanter près des soleils cigales, de trouver un peu d'ombre avec un filet d'eau. Il est doux en hiver, lorsque la froide pluie bat la vitre d'avoir, auprès d'un feu flambant, un immense fauteuil gothique où l'on appuie sa tête paresseuse en arrière tombant. Il est doux de revoir avec ses tours minées, par le temps, ses clochers, ses blanches maisons, ses toits rouges et bleus, ses hautes cheminées, les villes où l'on passa ses premières saisons. Il est doux pour le cœur de l'exilé malade, par le regret cuisant et la douleur usée, entendre le refrain de la vieille ballade, dont sa mère au berceau l'a jadis amusé. Mais il est bien plus doux, éperdu, plein d'ivresse, sous un berceau de fleurs, entouré de ses bras, pour la première fois sa première maîtresse, jeune fille aux yeux bruns qui tremble et ne veut pas.